Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче совет салтакӗсем ҫӗнтерӳ тунӑранпа кӑҫал 77 ҫул ҫитет. Паттӑрсене сума суса Раҫҫейре тӗрлӗ патриотла пуҫарусем иртеҫҫӗ. Георгий хӑйӑвӗ, Вилӗмсӗр полк, Ҫӗнтерӳ вальсӗ, Паттӑр партти тата ытти те. Паян ҫӗршывӗпех пурте юратакан, хастар хутшӑнакан тепӗр пуҫару вӑй илчӗ – Ҫӗнтерӳ чӳречисем. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти вуннӑмӗш шкула ҫитсе паллашрӗ. Хӗрлӗ ҫӑлтӑр, ӗмӗр сӳнми ҫулӑм, ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ, шурӑ кӑвакарчӑн, сарӑ хӗвел. Чӳречесем ҫинче шӑпах ҫак паллӑсене курма пулать. Ачасем вӗсене сӑрӑпа ӳкерсе е хута ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарса илемлетеҫҫӗ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта ҫамрӑк космонавтсем ҫитӗнеҫҫӗ. Пӗчӗкренех ачасене Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентеҫҫӗ, хӑюллӑ паттӑрсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Пуҫламӑш классем вӗрентекенӗ Надежда Григорьева чи малтанах вӗсене Георгий хӑйӑвӗн пӗлтерӗшӗ пирки ӑнлантарчӗ. Унтан ӑна мӗнле тӗрӗс ҫыхмаллине кӑтартрӗ. Кайран пурте пӗрле чӳречесене илемлетме эрешсем ӳкерме пуҫларӗҫ. Эпир шкул кантӑкӗсене илемлетрӗмӗр. Вӗсем ҫине ҫӑлтӑрсем, кӑвакарчӑнсем ҫакрӑмӑр. Мана питӗ килӗшрӗ. Шупашкарта Чӑваш Енре пурӑнакансем пурте ҫак пуҫарӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Акцинче эпир те хутшӑнмасӑр айккинче юлаймарӑмӑр. Хамӑр ачасемпе, класри ачасемпе, хамӑр ӗҫтешсемпе килте те кантӑксене ҫак акци ячӗпе илемлетес терӗмӗр. Кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта пуҫарнӑ проект пӗрремӗш хут 2020 ҫулта иртнӗ. Ҫулсерен вӑй илсе пырать. Унта хутшӑнакансем тӗрлӗ социаллӑ тытӑма «Окна Победы» хэштегпа усӑ курса кантӑка ӳкернӗ сӑн ӳкерчӗке вырнаҫтарма пултарать. Пуҫарӑва хутшӑнас текенсем ятарлӑ трафаретпа эрешсем касса кӑларма е хӑйсем ҫырса хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрре тӑххӑрмӗшӗсенче чылай чӳрече ҫинче тӑнӑҫ пурнӑҫа пӗлтерекен паттӑрсене халалланӑ ҫӗнтерӳ паллисем курӑнма пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев.